Mobil polisi mengawal apa tuh? Plat hitam lagi. Mobil polisi mengawal mobil plat hitam lagi. Kondisi masih macet sepanjang jalan ini. Ada truk overload bergerak pelan, susah untuk mendahului.
helm, motor tanpa helm. Motor tanpa helm yang tadi, pelanggaran berat.
Assalamualaikum Mi. Halo Mi. Mimi. Ya masih di jalan ya Mi. Sama Uda nanti ya. Telepon mama ya. Salam. Ma, jemput Mimi, Ma. Salam. Jemput Mimi. Salam. Ya.
Tanpa helm, motor tanpa helm malah ngomong-ngomong.